Phinda-phinda la maqhekeza wagqiba ubhale impendulo yakho ngoyona ndlela icacileyo. Wagqiba uchaze nedomain. Idomain ke masiqale ngayo. Yintoni ke idomain? Ngala manani azokwenza le expression isombululeke. Okanye uzawuthi uchaze uba ngawaphi amanani azokwenza le expression isombululeke, ingawaphi azowenza ingasombululeki. Siyaqaphela into yobana xa sineqhekeza, siyayazi into yobana ngaphantsi kweqhekeza le nto kuthiwa yi-denominator akufunekanga ibe ngu-0, kuba kaloku uba sine-denominator engu-0, loo nto izasichazela into yokubana impendulo asinayo kuloo mbuzo lowo. Nantsi ke idomain yethu. Idomain yethu izoba ngawo onke amanani okwenyani ngaphandle kukabani? Ngaphandleni kuka-0, kuba kaloku uba sino-0, loo nto izokwenza i-denominator yethu ibe ngubani? Ibe ngu-0. Uba u-A, u-B, u-X okanye u-Y ungu-0, izakwenza loo nto eli qhekeza lethu libe ngu-0, sihlulahlule ngo-0. Xa sohlulahlula ngo-0 ke uyayazi into yobana asinayo impendulo yethu. Sathi ke nantsi ke idomain yethu, u-X, u-Y, u-A no-B akalingani nabani? No-0. Ungawo onke amanani okwenyani ngaphandleni kukabani? Kuka-0. Masiphendule ke umbuzo, masibuyele embuzweni, siphindaphinda amaqhekeza ogqiba sibeke impendulo yethu ngeyona ndlela ibonakalayo. Siyayazi ke into yobana xa sinamaqhekeza siwaphindaphinda, siphindaphinda la manani angasentla nala manani angasezantsi, inumerator ngenumerator, denominator ngedenominator. Masiyenze loo nto. Sino-3xy, umphindaphinda ngobani? Umphindaphinda ngo-14a squared, umphindaphinde ngo-b. Yonke loo nto iyohlulahlule ngantoni? Ngasezantsi uphindaphinda u-2ab, umphindaphinde yena ngobani? Ngo-18xy squared. Ndiyathemba uba akho nto inzima kule nto siyenzayo, ngaphandle nje kokubana uyilandele okanye uziqhelanise nayo, uzoyifumana ingeyonto inzima. Masiyenze ke le nto, sathi sibone into yokubana ngasentla singahlulahlula ngo-2. Xa uhlulahlula u-14 ngo-2 uzofumana u-7, okanye xa uhlulahlula u-2 ngasezantsi uzofumana u-1. Siphinde sohlulahlule ngo-3. U-3 xa umehlulahlula ngo-3 uza kunika u-1, ukanti u-18 xa umehlulahlula ngo-3 uza kunika u-6. Siqaphele enye into ke ukuba ngasentla nangasezantsi kukhona bani? Ngasentla kukhona u-A, nangasezantsi u-A ukhona. Xa usohlulahlula ngo-A ngasentla nangasezantsi, siyaqaphela into yobana ngasentla kushiyeka u-A omnye, ukanti ngasezantsi kushiyeka u-1, kuba kaloku u-A xa umohlulahlula ngo-A uza kunika u-1. Singene ku-B, u-B mnye ngasentla mnye ngasezantsi, bazothi basusane. Xa sasihlulahlula u-X ngasentla sino-X ababini, sino-X squared, kanti ngasezantsi sino-X omnye. Xa umahlulahlula uza kushiyeka u-1 ngasezantsi, ngasentla akushiyeke u-X. Ngasentla sino-Y, ukanti ngasezantsi sino-Y squared. Sahlulahlula ngo-Y ngasentla nangasezantsi, safumana u-1 ngasentla, ukanti ngasezantsi sifumane u-Y. Ngoku sishiyeke nantoni? Masiyibhale into esishiyeke nayo. Masithi sishiyeke no-7 umphindaphinde ngo-A, kuba uyabona kaloku uba sishiyeke nabani? Ngo-7 umphindaphinde ngo-A, umphindaphinde nango-X. Nantsi into esishiyeke nayo ngasentla. Ukanti ngasezantsi sishiyeke nantoni? Ngasezantsi sishiyeke no-6 umphindaphinde ngo-Y, sino-6y. Nantsi ke impendulo yethu eyona ibonakalayo yokugqibela. Masibeke ke idomain yethu, kuba kaloku siyakhumbula into yoba bekuthiwe masike siyichaze uba kwenzeka ntoni. U-A no-B no-X no-Y akufunekanga abe ngu-0. Kodwa ungaqaphela ke kule impendulo yethu ubana uzibuze uba kutheni ke ngoku yena u-A engazuba ngu-0, kuba kaloku xa ubeka u-0 ayizukunika nto ingasombululekiyo. Kodwa ke u-A no-B no-X no-Y kufuneka ibe ngu-0, kuba kaloku ukuze ube nale mpendulo yethu funeka phaa ngasentla le nto ubuyinikiwe ingqinelane nale ilapha ngasezantsi, kuba kaloku uba u-A ubengaba ngu-0 ubungazukwazi ukufika kule mpendulo le yethu. Kufuneka ke idomain yethu ifane nale yangasentla, kuba kaloku uyaqaphela into yobana kulena u-B asinayo, kodwa ke akufunekanga u-B abe ngu-0, kuba kaloku xa u-B engu-0 izathi loo nto phaa kulaa equation yethu yokuqala sizoba nento engasombululekiyo. Enkosi.